DZG Amang Lakaw Maghiras Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghinanyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na, lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa Indong Makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw, Maghiras, Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Maugmang pagkahapon po sa Indogambos. Welcome po digdi sa panibagong presentasyon kang programang Lakaw Maghiras Year 2. Sa inman po kamong parte sa Bilog na Kinaaban, ang mga Katoliko, Kristiyano sa Bilog na Albay, sa Bilog na Kabikolan. Good afternoon po sa Indo. Ini po si Jenny Balyaran, kaibahan ta po ngunya na pagkahapon si Monsignor Crispin Bernarte. Mons Chris, maugmang pagkahapon po sa imo. Good afternoon sa imo, Jen. Good afternoon sa tuya gabos ng mga naghihinanyog digdi sa tuyang programa. Opo, ang mga nakaantabay ngunyan, pwede pong magheras kan sa indong ideya, asin ang gusto mo pong ipaabot digdi sa programa, pwedeng mag-upload, pwedeng mag-text sa 0938-891-5475 and live man po kitang Mons Chris ngunyan sa tuyang Facebook page via DZGB News Online. Okay, so ngunyan na pagkahapon sa Indo na naman pong matutunghayan ang panibagong presentasyon kiining Lakaw Maghiras kung sa ngunyan aldaw nin Biyernes pet sa ano na ngunyan Mons pet sa 5 na. Yes, kang bulan ning Mayo 2023 asin ikaw Mons, kamusta ka po ngunyan na pagkaaldaw? Sa hirak ning mahal na Diyos, bako sanang maugma kundi mabunga ang bilog na aldaw. Yes, opo. Kasabay kang kaugmahan asin mabunga na aldaw mo po. For sure, ang resulta na naman po kaining sa tuyang paghiras ngunyan na pagkahapon magiging mabunga dahilan sa kumbaga matatawan kita ning ideya kung ano po ang magiging kasimbagan ta sa pangapudan manunungod po duman sa disipulo ni Jesus. Asinsiring sa dati, Jen, sa tuyang ini-encourage ang mga nagsusubaybay, naghihinanyog sa tuyang ngunya na kung may kahaputan, manungod sa tema, manungod sa pagtubod, di magduwa-duwa na i-text ang kahaputan sa imo partner. Correct ka dyan po. Kaya naman, ano po Mons Chris, ang sa tuyang mayor na tema, ngunyan na pagkahapon, go ahead po. Ang tema tangunyan, kumon, para sa tuya gabos dahil tayo ini ang pangapudan sa pagiging disipulo ni Kristo sa ngunya na panahon. Bako itong kaitong panahon kundi sa ngunya sa konteksto kan sa tuyang presenting pagkabuhay. Yes, opo. So, dapat po nanta sa paglinaw kang pagkasabot kan disipulo. Yes, opo. Ano man agad po ang disipulo? Kan kami aki pa. Gulpi ng taon na kaagi kaayan, Jen. Kan kami mga aki salata. Ang paghuna mi kan disipulo pag Holy Week baga igo ka itong mga lalaking bibaraduan, mga very colorful iyo nga yan ang disipulo. Asin sagpod mo niyan igwaki mga siring ang pagkasabot na ang disipulo itong mga lalaki na pinipili kan sa indang kura paroko o kaya pinag-agrihan kang grupo na sinda pangaranang mangangarang kan disipulo asin may mga aktibidades na ginigibo kon Semana Santa. Okay. So sabuton ta na bako man ini ang mga disipulos na iyon sa tong pinag-uurulayan. Ini so mga nagpi-play sa naki-characters kung Semana Santa o kaya kung Kwaresma. Pero bako man talaga sinda na eksklusibong disipulo kan simbahan. Taan disipulo pangapudan sa tuya gabos. Enot, ang mga disipulo bako man sanang kalalakihan. Okay. Kadakul-dakul na naging disipulong babae si Jesus. Talaga? And in fact, itong mga kababaihan ang nagpahiling pangani kay mga magayuno na example kung paano maging tunay na disipulo. Ang saro kaya na very prominent na image iyo si Maria Magdalena.
Okay. Tarong disipulo ni Jesus na kusog kang pagtubod dahil niya binaliwala niya itong mga pagbalo, itong mga takot, kaya padagos siya. Pero bago kita magpasiring diyan sa istorya ninda, hilingon tango na ining pangapudan na maging sarong disipulo ni Jesus. Kang kita binunyagan, inako ta ang katungda na maging niyang disipulo. Kaya intiro kitang disipulo, intiro kitang nagpabunyag. Alagad, magigisa ng aktibo, magigisa ng kompleto ang satuyang pagkadisipulo kay Jesus na kagurangnan kung satuyang ipamuhay ang kahagadan kan satuyang bunyag. Ang satuyang mga panuga. Diyan minapon ang satuyang pagkadisipulo. Tadi man kita inapuda na magsunod ka sa kuya gibuhan ta kangunya na disipulo, kundi inapudang kita sa buhay na daing kasagkoran sa ngarang kambunyag tangani na magi kitang tunay na disipulo ni Jesus na kagurangnan. Nagsusunod sa agi-agi kang buhay niya tanganing magpakabanal asin umabot sa kabilugan kan sa iyang panuga. Iyan ang pagkadisipulong pangapudan sa to. Kaya mapong kita digdi sa bunyag. Bunyag, okay. Na igwa bagay ini ki duwang kahaputan sa to. Kaya sa pagsimbag niya to kan mga kahaputan na ini kita nanuga, kita nagsumpa. Asin an enot na kahaputan sa kang kita binunyagan iyo an satuyang determinasyon na isikwal ta si Satanas, isikwal ta an maraot sa satuyang buhay. Kaya iyo baga an enot na pot. Sigurado ako partner na ika nagmamadrina sa bunyag. Asin kamong mga padrino, madrina, hinahapot kan ministro. Enot na pot, isinisikwal mo si Satanas. And then may mga following questions siya. Intiro, manungod sa pagsikwal kan maraot. Tama, so yan ang enot. Okay. So kung kita disipulo, yaong kita may determinasyon na sa tuyang talikdan ang kapangyarihan ni Satanas, ang kapangyarihan kang kasalan. So, kung kita minagibo ka iyan, itong ikaduwang kahaputan, mas pasil ng sundan. Dahil kung kita minasikwal ki Satanas, bako ng dipisil para sa tuya, na dayaday tang ipahayag ang sa tuyang pagtubod. Tayo ng ikaduwang kahaputan, iyo man ina ikaduwang panuga niya sa bunyag na sa tong sinumpaan. Yes, opo. So, so pagsayuma sa demonyo, ikaduwa, to pagsaksi kang pagtubod. Opo. Pag mga arog kayan mons na, kumbaga, sabi mo po kasi bago may mga nagimatan kita na mga gawi, as in mga pagladawan baga sa pag-obserbar, mga selebrasyon sa Katolikong simbahan, iyan ba, nangangaipo ba talaga yan yung mga pag-aadal? Kaipuhan ta, na adalan ta, kung daita masabutan, daita ini ma-appreciate, daita ini mamakulgan. Kaya enot sa gabos ining mga banal na tanda, ang sakramento, kam panahon baga basta sa nakitang minaako, basta sa kitang minapabunyag. Kaya ano nangyari sa dalagang kam panahon, bunyag man kita, pero dai kita nabuhay susog sa estado kan sa tuyang pagka-miyembro kan simbahan, pagka-katoliko bilang sarong tawong bunyag. Ngunyan, ginigibo na kan sa tuyang simbahan ining inapod ng ebanghelisasyon na kaipuhan, tukduan an sa tuyang mga katawuhan, manungod kang pagtubod, manungod kan mga tanda kang pagtubod. Asin bako sa nang sararo na pagtukdo, pinapadagos ini sa paagining katekesis, follow up. Kaya itong original na mga pinagrupyaw sa tuya sa pagtubod. Tanganing mapararong ta ang pagkasabot sa paaging ini sa tuyang mamakulgan, sa tuyang kamumuktan itong mga oportunidad na tinaw sa tuya, tangani na kita mamuhay sa pagtubod bilang sarong disipulo. Kaya igwa baga kita halimbawa, bago kang bunyag, igwa kita ning mga seminar.
O kaya inaapod ng Catechesis. catechesis, inaapod ng instruction, sararo iyan, gabos na elemento yaon dyan. Iyo po. Handaon kita para sa selebrasyon na sa tuyang lalaugan. Pa kung makahulugan na halimbawa ngaya mapabunyag sumagurang kan sa edang aki na dahil man nakasabot kung ano ang bunyag. Tama. So garubagang pakisama sa nata yung ngayon ang pigigibo. Oo, ma-attender ngaya kami kumbaga required. So dapat ang nasa isip is para masabutan po once. So kaya nga ni pinapasabot bako sana sa mga magurang kundi sa mga padrino asin madri naman. Na sarabay na mag-adal kaining katugdoan kan simbahan manungod sa pagtubod tangani sarabay man na magsaksi kan sa tuyang siniselebrar halimbawa iyang bunyag. So yaong kita sabi ko sa duwang panuga duwang sinumpaan takang kita binunyagan. Ang pagsikwal sa demonyo, ang pagsaksi sa pagtubod. Sa pag-ibot kaiyan na regular, kita namumuhay bilang disipulo ni Kristong kagurangnan. Alagad ba ko sa nadya, sagkod dyan. Kung tunay kitang disipulo, padagos ang pag-adal. Tayo ang kahulugang kan disipulo. Tataramon baga ini partner na Latin. Latina? Discipulos. Discipulos. Nabot sabihon, estudyante. Okay. So, kita mga estudyante kan maestro, asin ang maestro ta si Jesus na kagurangnan. Yes, oo. Asin kinakaipuhan talaga ning pag-aadal. Pero mas pag-arog kaayan, natapo ta, gabos kita inaapodan talaga na maging disipulos po. Dahil buot tao sa tuya ni Jesus kan sa tuyang maestro na nagtutuklo sa tuya an oportunidad kang kaligtasan. Okay. So nganing day masayan kaya bako man kita inapodan maging disipulo tanganing maginyang surgoon maginyang alalay kundi ini para sa satuya man sa nang karahayan tanganing mapasatuya itong kabilugan kang kaligtasan taday ta man iyan makukuasag kundi kita magsunod kay Jesus na kagurangnan. Pagsunod sa iya igwa ki requirements igwa man siyang hinahagad. So ini nga na ginigibuta nag-aadal kita ngunyan tangani maging sarong tunay na disipulo. Bako na itong disipulong drama Holy Week. Yes. Bastang baduan sa na disipulo na. Nadai man kita magiging disipulo kaiyan. Minsan pa anong ibado sa to, minsan pa anong pagdrama-drama taday makita magiging tunay na disipulo. Yes. Ang magibo sa tuyang tunay na disipulo, iyo ang pag-adal kang katukdoan ni Jesus, iyo ang pagsunod sa iyang mga kasuguan. So, ngunyan, nasabi ko na inidigdi sa programa ta kang Holy Week na dahil man kita inuobligar halimbawa na uliton itong mga pangyayaring historical sa buhay ni Jesus. So detalye kan sa iyang historical life. Dahil man ang pinapagibo sa to. Alagad, kung dahil kita nag-aral kang pagtubod, igwa kitang tendency, nagiribuhon iyan ang pagguna ta mga expression ang kang pagtubod. Yes, halimbawa, halimbawa, ako ngunyan, kaagki kurunang tunok. Dahil gusto kong magsunod kay Jesus. Bako man ang pinapasunod sa tuya. Dahil tinutok doon na paduguon an hawak ta. Ang iba nga ni Mons, nagpapapako pabaga sa krus. Yan. Oo. Nagpapaasan kang krus. Correct. Correct ka dyan. So, dahil kita kayan inuobligar. Bako yan ang pagiging disipulo. Kung kita nagdadangog sa mga katukdoan kan simbahan, ining inaapuntang ebanghelisasyon, ang ebanghelisasyon na sinusundan ng katekesis. Kung kita nagsusunod ka iyan, masasabutan ta, kaya dahil man kita ka ini magibo. Kaya yan mga nagigibo ka iyan, ini kapayagan na dai nakakasabot kang kabilugang kang pagtubod. So yaon sa nasinda sa mga makasadiring pag-isip ng paghuna ninda, iyo ina ang tama. Dai man nagpatukdo. Dai man nangangahulugan na kung kita magdesisyon kung anong gibuon sa pagtubod, iyo ang tama ta desisyon ta.
dapat magibo kita kan susog sa katukdoan kan dapat na paratukdo. Asin sise ang dapat na paratukdo. Si Jesus ang enot na nagtukdo sa tuya, iwinalat sa iya iwinalat niya ang katungdan na ini na ipadagos ang sa iyang pagtukdo sa paagikan sa iyang mga apostoles. Nangunyan, iyo ang mga pamayukan sa tuyang simbahan. Kaya yaon sa simbahan, ang katungdan na ini na magtukdo sa satuyang katawuhan. Bakong bagong katukdoan, kundi mismong itinukdo ni Jesus sa tuya. Kaya diyan sa mga sinasabi kong itinukdo ni Jesus, dahil man siya sugo sa to, dahil man nagtukdo sa tuya, no, magpaasan man kamukang krus na kahoy. Magsulod ka mo kaining gubing, araw kaini, na magpuro na ning tulog. So, yan itinukdo sa to. Importante, sunod dun so tugon, Mons. Tama ba? Okay. So, maghimati kita ang pagiging estudyante baga. Okay. Kapos kita naging estudyante. Bako man na permi kang yaon sa classroom. Yaon ka man kuta sa classroom pero turog ka. Yaon ka man sa classroom, day ka man nagdadangog sa maestro, day ka attentive. Oo. So, bako sana ito na yaon ka. So, bako completely present kita sa leksyon na itinataw. Yaon kita sa classroom, tangani mag-adal. Iyan ang pagiging estudyante kay Jesus. Na bako sana kitang binunyagan, pero kita naglaog sa classroom. Alagad, daiman nagihinanyog, daiman susunod kan sa iyang mga tinutukdo. Kaya ang pagiging disipulo, pag ako kang bunyag na nagtao sa tuya ning oportunidad, tangani magtalubo sa pagtubod. Asin, ngunyan, pinapasabot sa tuya na daining si Isay man na excluded na sa pwera sa pangapudan na ini. Gabos kita inapudan na magsunod kay Jesus. Alagad ang enot ang kasimbagan sa pagsunod na iyan, iyo ang bunyag. Pag ako kaining enot na sakramento na minagibo sa tuya na parasunod sa iya. Yes. Dahil ta kita mga bunyag, entero kitang mga disipulo ni Jesus. Alagad, anhapot, anong klaseng disipulo? Yes. Dakulaon, as in, importante ho na kahaputan po yan, Mons. Anong klaseng disipulo kita, diba? Opo. Garo kitang mga estudyante, sabi ko ang disipulo estudyante. Estudyante kita, entero kita naglalaog sa school campus. Alagad, bako manggabos ang naglalaog sa school campus, nakakanood. Yes, iyo. Gulpi yung magan, basta sa nang lumaog dyan, dahil man yani nag-report sa classroom, pero yaon sa campus. So, estudyante ka externally. Opo. Baka man na uniform, may ID ka man, pero nasa luwas ka kang classroom, dahil ka man dahil ka aadal. Basta minsan sana makapagpa-check ng attendance, di ba? Yan. So, estudyante yan. Kaya hapon, anong klaseng estudyante? Yes. Yung anong klaseng ang disipulo? Yung ngunyan, ang pigtututukan kang ngunyan na hapon. Gulpihon ang Katoliko. Halos digdi sa Pilipinas, majority kan sa tuyang ang mga population, more than 80% Katoliko. Yes. So, more than 80%, takulaon na percentage yan. Alagad, natata, bako gabos, namumuhay susog sa katukduan kan simbahan na Katolikong Kristiyano. Na yung katukduan ni Kristong kagurangnan mismo. Nata, dahil dahil nag-aadal kang pagtubot, kaya dahil nasasabutan kung ano ang halaga kan mga tinutukdo sa to. Yes. Halimbawa, aldaw na Domingo, kita minataram, kita mga Katolikong Kristiyano, totoo, Katolikong Kristiyano ta nabunyagan. Alagad, aldaw na Domingo, dahil mo kita nagsisimba. So, hain ang pagpahayag, hain ang prueba na kita sarong Kristiyano, sarong tunay na Katoliko. Yes. Na dahil man kita minagibo sa inahagad sa tuya bilang sarong Katolikong Kristiyano na magsimba Domingo as in fiesta. Yes. May mga trabaho kitang iba, may mga importante kitang obligasyon
na tatawan tayong kipanahon. Pero sa tuyang obligasyon manungod sa pagtubod, daita natatawaning kasimbagan. Kaya bako kitang anong pagapunti nga bakong bilog ang sa tuyang pagka-estudyante, pagka-disipulo kay Jesus na kagurangnan. Yes, opo. Sabi unta, nagkakating class kita. So, ikaw kitang panahon para sa manlain-lain na mga mga gustong gibuhon, alagad, day kitang panahon sa pagsa Diyos, day kitang panahon sa pag-celebrar kan sa tong pagtubod, siring baga kang pagsimba duro Domingo. Yes, okay. Kaya nahihiling ang pagkasabota kan sa tong estado bilang sarong disipulo. Igwa nga ni po bagamons kung hihilingon ta po talaga sa palibot. As in talagang nangyayari, ang iba talaga dai po talaga nagisirimba. Ang iba nakakarumdum kung may mga pinag-aagihan sa buhay, 'di ba? Yan. O problema, saka na makakaisip na ay masimba ako o kaya naman masimba ako dahil ta fiesta o may okasyon, 'di ba? Yan. So, iyan sa sadirita na sa nang pagsabot na iningayaan sa kuyang sisimban. So garong kita sana ang nasusunod. Yes, dahil taday kita nagpapatukdo sa dapat na paratukdo. Tama ka dyan, Mons. Pero Mons, kang taong 2000 po, so pinaka-enot baga duman na synod sa Satuyan Diocese. Ang napiling tema po duman, fan into a flame, the gift that God gave you. Ano po ang gustong sabihon kayan? Yeah. Magayunon iya na magayunon ining na inihuyang kan gikan sa surat ni Pablo kay Timoteo. Fan into a flame the gift that God gave you. So paypayan tadaa na maging malaad ang regalo na tinaw sa tuya ning mahal na Dios. Anapot paano ang pagpaypayta kang kalayong iyan tanganing maging malaad. Iyo nasaro na ini na ginigibuta. Iyon ang pagpaypay kang kalayo kan pagtubod na tinaw sa tuya. Kaya buot sabihin, enot sa gabos, may obligasyon pa lang kita na daita pagpaltukon ang laad kay itong regalo ning pagtubod. Yaunan irinigalo sa tuya, naglalaad. Kaya sige ta ang paypay, tangani na ang laad dai mapundo. Paano ang pagpaypay? Okay. Pag-adal kang pagtubod siring sa ginigibutan mo niyan. Iyo ini ang inaaputang ebanghelisasyon na midbid kay Kristo, pamidbid man kay Kristo sa satuyang kapwa. Iyo yan ang konteksto kan ebanghelisasyon. As in ining pangenot na ining pangapunan sa to, pangenot man nakatukdoan sa tuya, sinusundan ini ning daing tapos na katikesis. Yaong kita nagigibo ka ining katikesis. Yes, okay. Tangani itong mga enotang nanugdan sa pagtubod sa tuya na mapaypayan, mapalaan. Tayaw ni tinauna sa tuya ining kalayo. Pigpapaypayan ta sa paagi kang programang ini a catechetical program. Tangani na padagos ang paglaad kaiyan. Kung naglalaad itong pagtubod, itong kalayo kang pagtubod, mas maugma kita dahil ta mainit ang sa tong puso sa sa pagbuhay sa pagtubod dahil kang pangatama na ginigibuta. Iyon ang fan into a flame. So perming pinapaypayan. Ngunyang baga mainit sa patuntangon yan. Sige tabaga ang paypay. Kung habo tama mainitan, yaong kita sana sa pagpaypay. Yes. Siring man itong kalayong ito, pinapaypayan. Garo baga kung nagba-barbecue ka dyan. Opo, oo. Dahil man kita ka itong mga electric na barbecuehan. Yes. So mga sana ito, so mga social sana ito. Ngunyan, kumbaga, diuring baga, ipaypayan para kumalayo pa. Na mas masiram nga ni. Pero dahil taman mababarbecue yan, kung basta ikakaagtasa na duman sa ibabaw kan uring, sige tabagang paypay. Yes. Tangani may baga, maluto sa pigbabarbecue ta. Yes, so, kumbaga ma-extend pagtubod. Ma-extend man po kita mons ning effort siring sa pagtubod. Kumbaga ma-approbate man kita ka mga pagkakataon kung paano tagigibuhon na magig makusog pa po sa tong pagtubod.
Amen. Amen. Iyan ang ginigibuta. Yes, Iyon opo. actually ngunyan ang tinatautang oportunidad sa tuya mga tugang Jen. Sa paagi ka ini, nagiras kita na ma-encourage an lambang saro na mag-exert ki effort. Yes, Na opo. adalan ang pagtubod tang inita. Ang pagtubod baga iyon minagarantiya sa tuya kang kabilugan kang buhay pag-abot kang panahon. Yes. Aram ta iyan na maabot kita sa puntong iyan. Pero kaipuhan taman nahandaan. Ano man na gusto tang mangyari, kaipuhan pinaghahandaan. Ano man na gusto tang magayon na mangyari sa tuyang buhay, kaipuhan igwa maning kapital. Igwa ning kahirasan gikan sa to tangani mangyari ang gabos. Opo. Kaya ang kaligtasan na panuga kan sa tong kagurangnan, itatao yan sa tuya. Alagad kita igwa man na obligasyon nagibon itong hinahagad tangani mako at ang kaligtasan na iyan. Yes. Iyo yan ang fan into a flame. Noon, oo. May naunambitan mo po Mons sa bago sa evangelisasyon, sa catechism, especially this year, 2023, yung baga ang year of formation, di ba? Year of formation. So, garo dakulaon ining bagay sa toy, na talagang pwede tang aprobetsaran ang mga aktibidades as in programa kang katolikong simbahan. Iyon ang God. So, yaong kita sa taon na ini, year of formation digdi sa tuyang diocese. Tanganing tabangan kita na mas mapararum ang sa tuyang naaaraman ang sa tuyang nasasabutan manungod sa pagtubod. Taday sa tuya ning sarukman, nin si Isay man, na makapagtaram na sufisyente na ang sa kuyang pagkaaram. Nasagkod na sa ako digdi, taaram ko na ang dapat kong maaraman. Yes. Iyan garong pag-ibaapta na iyan, paghinugakta na iyan. Tasagkod na yaong kita digdi nabubuhay sa ibabaw nindaga, yaon ang oportunidad na kita mag-abante, na kita mag-asenso. Bako pag-asenso sana sa material na bagay, kundi sa manungod sa pakasabot, manungod sa pagtubod. Yes. Tadi kita pwedeng magtaram na tama na ining sa kuyang inadala na ini, tama na sa kong pakasabot, sufisyente na ini. Dahita malaladop ang katotohan. Iyon yung mga tugang ang dakulang realidad. Na dahita malaladop ang katotohan. Si permi kitang naginguha na mas madagdagan ang pakasabot amanungod sa katotohan. Tiringkan ang paghamidbit man sa Diyos. Dahita malaladop ang kadunungan ng mahal na Diyos. Dahita malaladop ang sa tuyang pakamidbid sa iya. Kaya sige ta sana, kwanto mas na nag-aabante kita sa satong relasyon sa iya, mas nagagayon ang sa tuyang pakamidbid sa iya. Kaya dahil nanggad kita maabot sa punto na sobra na ngayaan sa kuyang nasabutan. Sobra na sa kong naaraman. Yes. So, gapos kita daing pundo na nag-aadal kang pagtubod. Yaon nga ni kayamanan na dapat ang madiscover. Dahil pag-give up an oportunidad. Ining sinabi mo ka sa bago dyan na yaon kita sa year of formation. Kadakul-dakul ang mga oportunidad na tinatao sa tuya kan simbahan. Kadakul-dakul ining mga renewal programs na tinatao sa tuya. Kung minsan, ang sa tuyang paghiling, negatibo perme. Yes, iyo po. So madali tulos kita maghusga Tama. sa mga programa halimbawa kan simbahan, mga renewal programs, mga evangelization programs, mga oportunidad na kita mabago, kita magtalubo. Tulos kita ma-judge, parang ngayon nagtataw ka ang si Juan Mansa na ngayon. Yes. Bako tabi tulos so tawo mismo na data pig isip, so kung makukuha ta duman mons, diba? Yan. Okay. Yes. So tandaan ta ang mga enot na paratukdo sa simbahan, so mga apostoles, na ang mga kasalihid kan ngunyan iyon sa itong mga obispo. Balik kita duman sa mga apostoles. Say man itong mga apostoles na ito. Siguro mataram kita mas matitibay pa nga ni kita duman. Yes. Si Pedro. Sarong para sira na daing inadalan. Tutugang na si Andres. Gabos indaarog kaan. Daing mga formal education, mga tawong dukha, daing mga pangaran sa banwaan. Kaya
daita pwedeng pagminuson. Hiling nga ini na mga ordinaryo na mga tao, mga daing sinabi kang panahon. Hilingon mo, tapinano kang grasya ning mahal na Diyos. Ano ang nangyari? Madali na baga ang Pentecost Sunday. Kung sa'yo naman gigirong dumunta so paghilig ka ni Espiritu Santo. Huminilig sa mga lalaking ini. Huminilig digdi sa mga apostoles na ini. So Espiritu Santo. At asin ano pagkatapos, pingaralasan baga kang gabos. Hilinga ngaya si Pedro, hilinga ngaya si Andres, hilinga ngaya si Tomas. Pati ba yun ngayon magtararam? Kung anong mga lingwahe ang pinagtataram. Marayon ang mga paliwanag, mga arugaan. Kaya, dai kita mamenos nin sarong tugang na naghihinguhan na magtabang na ikalat ining mga katukdoan kan simbahan. Dai kita mataram na parang si Juan Mansanaan. I-judge ta tulos tabi mo so iyo pala ito ang lilikayan ta kaya naman kumbaga dako laon ang challenge sa tuya lalo na ngunya na panahon kung paano ta laladopon so ta term mo po kasubago di pa as in kung paano ta uugidon ang realisasyon sa buhay tanganing kita maging marhay na disipulo mons mahanap buhay po muna kita hanap buhay muna kita sa tuyang pagbabalik paano ta mabibilog ang sa tong pagkadisipulo as siring sa ibang tao ang mga o mapakusog ang sa tuyang pagtubod sa tahaw kang mga pagbalo sa buhay. Oras, 2:40. An oras hatod sa Indokang Unilab, alagang Unilab yan. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise oral daw, Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Ginto Barrel Aged Gin, ibang ginto. Initabi si Kapitana G. Samaro Mobio, ni Kanablang Bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldanin Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin pagkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa nin kababaihan, tinabangan man niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba man siya. Serbisyong progresibo sa tercer distrito ng probinsya ni Albay. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that Promotes Good Health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang editor-in-chief ng newscast Edel Roderos. Dok Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Ipinakikilala ang Akoto Kojic Acid Soap. Mayroon itong kojic acid na nagpapaputi ng balat, vitamin E na nakakapagpabawas ng mga wrinkles, pinapanatiling maganda ang kutis at mukhang bata, at collagen na nagpapanatili ng elastisidad ng balat, nakapagpapaputi ng balat sa loob lamang ng 7 araw. Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Para sa updates, kami ay subaybayan sa aming social media accounts, Facebook, Instagram, at TikTok, Akoto Soap.
Tugbugan sa trabaho? Kakayanin mo. Daming tatapusin? Di ka mabibitin. Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos. With proper diet and exercise, Brad. ₱5 lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Balik na po kita digdisa sa tuyang programang Lakaw Maghiras Year 2. As in kami mong po girarayan sa indong nakakaibahan. Ini mong po giraray si Jenny Balyeran with Mons Chris. Mons, reaction po muna kita. Ano, hali isa sa tuyang mga listeners. Sabi ni magayunon ang hapot nindo kung anong klaseng disipulo kita. Ako po, naggurang sa simbahan bilang katikista. Di ako napapagal magserbi sa simbahan. Hera kan Diyos, may magayon na balik. Umatanos ang siyam na aki, maski balo naman ako. Very good. Magayunon ang magayunon ining witnessing na ining testimonyang ini. Grabe monsan no, balo daing agom, pero sa pagikan sa iyang pagiging katikista, nahiling niya na napadakula niyang marhay sa iyang siyam na aki. Dakulon pati. Siyam. Grabe. Sabi pa, dakulon po na activity sa simbahan, kaso kulang ang interes kang mga aki, lalo na kang mga jóvenes. Ano po ang mga intervention na ginigibo para mainganyar sinda na magpartisipar? Magayunon iya na na hapot yan. Tayo nang iyan sa tuyang tututukan ngunyan sa parteng inikan sa tuyang paghiras. So, sabuton ta na kitang mga disipulo na mga nag-aadal kay Jesus, dahil minatapos na dyan na kita mag-adal, garubaga so nagparako asa na kita kidegree sa tuyang eskwelahan. Yes. Sagpud sa na duman, may koleksyon kita, gulpi kitang diploma, gulpi kitang degree, tapos na. Kundi na ihirasta kung ano ang nakuata dyan sa mga oportunidad na iyan. Kung halimbawa ngayon sa eskwelahan, igwa kita kang mga degree iyan, lugod pa man, iyan mga inadalan tang iyan, maipasa ta sa ibang mga nag-aadal. Siring ka ng pagkadisipulo kay Jesus na kagurangnan. Dahil minatapos sa satuya sa nang sadiri na ako nakanood manungod sa Biblia, na ako nakanood manungod sa doktrina kan simbahan. Gabos ini ipapasa taman. Iyan ang sugo sa to ni Jesus bilang disipulo. Dan disipulo na nagtatapos sa pag-adal sana. Kundi ang disipulo minatapos sa paghibukan misyon na hinihiras ni Jesus sa satuya. Kaya ang lambang sa satuyang disipulo, mangyayari, kung tunay kitang disipulo, mangyayari na masunod kan misyon na inintriga sa tuya ni Jesus na kagurangnan. Yes. Asin ngunyan, susugduman sa hapot na ito, importante ho ng God, dahil ta, ining sabi ta mga kaakian, kaipuhan, ma-involve man po sinda, diba? So, matukdo ng God kita sa inda. Kaya, bago kita mag-break, naghahapot ka, Jen, kung ano itong mga minabilog sa satuyang pagkadisipulo. Sarong bagay kayan, iyo ang pagbutasta sa satuyang mga inaaputang comfort zones. Comfort zone. Intero kita kan igwa na ano daw, pwede ta daw itong tabasan, pwede ta daw nabawasan, pwede ta daw inaantanganing may panahon kita na magtao kang buhay sa paghiras kang pagtubod sa satuyang mga tugang, lalong-lalo na sa tuyang mga kaakian ngunyan. Ibahon ang kamugtakan ngunyan kan mga kaakian, kan presenting henerasyon kikan sa itong mga ginikanan. Kita namundag day pakan mga computers na ini. Kita na sana nag-aaradal ngunyan. Ang mga aki dyan na nagkamurundag, kaya yaon gabos ang panahon ninda. Mga kumbaga. Minsan yes. So sa inda bagang mga socialization, kang kami mga aki pa ang karawat, may talagang karawat, interactive. Physical ka mo, Mons. Kumbaga, one-on-one. As in, yaon talaga ka mo sa field nagkakarawat. Alagad, sa mga bago man na henerasyon ngunyan, online, grabe ngunyan naglipa na baga dahilan sa... Kanya-kanya na sana, solo sana, bako ng tao ang kakawa. Gadget. Tama, gadget na po. Iyon ang henerasyon. Dahil kita minahusga. Dahil kita nagtataram na mas maray sa henerasyon mi ka ito, kikan henerasyon ngunyan. Dahil,
kundi bilang disipulo, kita malaog yan sa kamugtakan na iyan, malaog dyan sa sitwasyon na iyan. Paano ta sinda mahirasan kanaaraman ta sa pagtubod sa siring na kamugtakan. So, sabi ta, we leave our comfort zones. So, mahanap kita ning paagi kung paano kita maging epektibo digdi sa tuyang tugang. Kung sarong padre de pamilya, yaon, mahanap ki panahon kung paano an akit ninda matawan man ki oportunidad na siring sa inda makasabot kang pagtubod asin kuguson ang pagtubod na ini. Yes. Okay. Kaya dapat may oras talaga. Importante hon, natawan ta ki panahon ining pagiging disipulo ta, ang paghiras kang pagtubod sa satuyang pamilya, sa satuyang pag-iriba sa trabaho, sa satuyang mga kataraid. Iyan ang minabilog kan sa tong pagkadisipulo. Yes, opo. Ito pati bonds baga na mga persona na yaon sa laog kang comfort zone, ito sa mga persona kumbaga at is sinda, as in kontrolado kang mga nakapalibot lang sa inda, ano? Yan. Okay. So dako laon Sufisyente sa inda ang gabos kaya dai na bastang areglado sa kuya ang gabos, dai ako ki dapat na ibang concern. Dai ang tunay na disipulo talagang yaon diyan minahanap ning panahon na tawan taman kikasimbagan ang pangapunan kan sa tuyang pagtubod. Tagabos kita sinusubol ni Jesus diyan sa misyon na iyan. So kung natatandaan ta ang kasuguan baga sa tuya sa pagiging disipulo, yaon diyan sa katapusan kan Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 28. Yes. Klaro, malinigon ang pagkataram sa tuya ni Jesus. Enot, lakaw kamo. Pigsubol, lakaw kamo. So, anong gigibuhon ta sa paglakaw? Very clear naman ang sabi ni Jesus, gumibo kamo ning mga disipulos ko. So gustong sabihin, bako sana ako, bako sana kita ang disipulos. So dagdagan tayan, i-multiply tayan. Kitaan ginigibong instrumento. Paano naman ang pagibong kay disipulos? Yaon na naman sumasunod na sugo. Bunyagan do sinda sa ngarang kan Ama, kan Aki asin kan Espiritu Santo. Bako isa na ining ritual na bunyag, buot sabihin kang bunyagan do sinda, ilublog nindo sinda, tapagtubod na sa imong kinugos. Okay. Iyan ang buot sabihin na bunyagan nindo sinda. Ilublog ta sinda sa pagtubod na sa tuyang kinukugos mo niyan. And ang ikaapat, tukdoan nindo sinda kang gabos na tinukdo ko sa indo. So dahil man kita matukdo ki personal na bagay hali sa to, kundi sunano danta sa satuyang pagtubod, iyo man ang ihiras ta. Yes. Iyan ang kabilugang kan misyon nin sarong disipulo. And actualmente ining ebanghelyong ini magayunon ang pagtapos. Si Jesus nagtaram na girumdo mo nindo na danay akong yaon sa indo sagkod sa katapusan kan panahon. Kaya yaon si Jesus minatao sa tuya ning kusog na sa satuyang pagbilog kan sa tong pagkadisipulo sa paagikan sa tong pagmisyon, yaon ang kagurangnan. Ano man nakadipisilan, yaon. Yes. Tukdo sa to, mapakusog sa to. Tanganing magibuta. Taan Diyos ginagamit kitang tao na maginyang instrumento. Tanganing an sa iyang karahayan, an sa iyang pagkamot, mamatean nin sa tong kapwa. Opo. Tao kitang ginagamit niya, tanganing makaabot man duman sa kapwa-tao. Instrumento lang talaga mo. Disipulo. Opo, oo. And ang challenge sa tuya kung paano man kita masimbag sa pangapunan talaga. May magayon ako duman na nabasa mo sa tinao mo sa kuya. Kumbaga sabi mo duman, kadakol ning mga aanihon, di ba? Yan. Alagad kulang po sa mga paraarani. Tama ba? Ang magayuno na pagkakataon. Dahil ngunya na ngunya, nagpoon kang Domingo, ining bilong na si Manang ini, inaapod inidigdi sa tuya sa diocese na Vocation Festival. Yes. So ngunyan, talagang inaano kan sa tuwing mga vocation animator, si Lojan, kulpihong kamong mga vocation animator sa bilog na diocese, na kamungunyan ang tinututukan kan paghiling kan sa tong simbahan na lokal. Dahil kamo naghihinguha,
na mapadakol, madagdagan ining mga naglilingkod sa mahal na Diyos. Sabi nga ni Jesus, kadakol an aanihon, alagad kadikit kan mga paraani. Paraani. Yes, opo. Magayon naman ang ganmon so mga nahiling kong mga aktibidades duman sa Vocation Festival. Yan. Na pinuunan kang Abril 30 no, hastin Yun po. matatapos sa aga, 'di ba? So, one whole week. Yes. Ngunyan, ipinapahiling digdi sa Vocation Festival ang kakulangan kan mga taong tao kang buhay ninda sa talagang paglingkod sa pangapudan kaining misyon, misyon kan simbahan. Yes. Lalong-lalo na manungod sa mga nagpapadi. Kaya sarong oportunidad ini na minaapod sa tuya na kita magtarabang na mag-recruit ning vocation na madagdagan itong mga padi na naglilingkod sa tuyang simbahan na lokal. Takunan sa tuyang mga kaakian, daita hirasan kaining pagtubod, daita paliwanagan kang kagayonan kaining pagtubod. Sisay paan ma-recruit sa indang magpadi. Baka umabot ang panahon na dahil nakipadi ang simbahan. Pero makamunduon man iyan. So habo kitang umabot yan. Kaya gigibuhon taan sa tuyang misyon bilang gabos na mga disipulo ni Jesus na mag-alok ning mga tao na magpadi, magmisyonero, magrelihiyoso. Parte iyan kan sa tuyang misyon. Minsan gabos kita mga disipulo ni Jesus, alaga dumambaga sa mga disipulo, may inapudan si Jesus na maging mga apostoles. Iyo man iyan. Kita gabos, namumuhay bilang mga Kristiyano, lugod pa man, magi kitang instrumento sa pag-alok ng mga mga jóvenes na magsimbag sa pangapudan sa pagpadi, pagrelihiyoso, asin pagmisyonero. Asin, diyan kita minagibo kan sa tuyang misyon. Kaya, dain hanggang kita mababakante kung kita namumuhay na tunay bilang disipulo, so good quality ang sa tuyang discipleship, yaon permi kitang may trabaho na magigibo para sa simbahan, para sa tuyang kaligtasan. Yes, opo. Na nahihiling tadig din na sa pangapudan na araw kay ni Mons na mga bukasyon, kinakaipuhan ang bilog na suporta man kang publiko, di ba? Kang lambang miyembro kang pamilya na sabi mo nga ni, iyo ang misyonin simbahan na sinodal. Okay. Sige po, Mons. Go ahead, Jen. Opo, inabot na po kita, Mons, ling oras na naman, ano? Yan, tapos na naman pala. Oo, pero magayon nun, kasi kumbaga sa kabilugan ka sa tuyong programa, malinaw ning marhay kung paano kita magiging marhay na disipulo, Mons, di ba? Ano po ang sa imong pinal na mensahe sa tuyong mga parantabay? Go ahead. Dahil tagabos kita inapuda na maging disipulo ni Jesus, nakagurangnan. Asin si Jesus man sana, ang minataw sa tuya kang gabos niya tong pangangaipo, dayaday kitang mag-apod sa iya. Dahil kitang mga tao maluya, kitang mga tao kadakulan, mga kapurisawan. Alagad kung butang maglingkod sa iya, yaon ang panahon, yaon ang oportunidad. Si Jesus ang satong apudan, asin tinatao sa tuya ang gabos na posible, ang gabos na balaog, tanganing mangyari ang sa iyang kaputan. Kaya simbagantaan sa iyang pangapudan, gabos kita maging disipulo kan sa tong kagurangnan sa paglingkod sa iyang simbahan. Okay, thank you so much, Mons Chris. Hello muna kay Wengteng Peña Flor Olhina. Marina hapon da sa Toya Mons, watching dyan sa Ginubatan Albay. Watching man sa Uwas Albay, si Sir Eduardo Rey Ramoso. Ang tugang ni Father Dave. Father Dave Ramoso. Vargas Eileen. Opo, Marina hapon man. Bingya Megishi, Treb SP. As in, ang mga nakatutok man dyan sa Barangay Bitaano, kang Legazpi Mons. Okay? So, sa paagi po, kaining sa tuyang paghiras, ngunya na pagkahapon, kami po ang nagdalaom na mas naging malinaw po ang sa tuyang pagsimbag sa pangapudan, kang mahal na kagurangnan na kita po maging marhay na disipulo. Ang tabayanan po, Mons, kita giraray sa masunod na simana, pet sa 12
kang bulan ng Mayo, pareho pong oras, alas 2 sagod alas 3 kada aldaw nin Bernes. Salamat sa mga nakatutok sa tuyang Facebook Live, siring man ang rayaon sa indang harong. Nakaiba ta po sa lado taktikal, si Kuya Jun Napoles sa IT, si Tresha Litana and Richard Azores Astor. Ini po si Jenny Matthew Baliran with Monsignor Chris Bernarte Jr. kami po minapaabot din dakulang pasasalamat sa programa. Ini po ang Lakaw Magheras. Maghiras. Sa indong nahinanyog ang programang Lakaw Maghiras Year 2.